Халӗ вара парламент хыпарӗсем. Паян Патшалӑх Канашӗн 25-мӗш сессийӗ хӑйӗн ӗҫне малалла тӑсрӗ. Кун йӗркинче тӑхӑр ыйту, анчах та чи пӗлтерӗшли тавлашусем ҫуратаканни ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджет. Ӑна пӗрремӗш вулавпа 20 кун каялла йышӑннӑччӗ. Паян улшӑнусене пӑхса тухрӗҫ. Чи малтанах депутатсем Игорь Кушева республика парламентӗнчи «Единая Россия» фракцин ертӳҫине суйланнӑ ятпа саламларӗҫ. Кун пирки фракци паян йышӑну тунӑ. Бюджета йышӑннӑ май яланах хӗрӳ калаҫу иртет. Кӑҫал вара экономика ӳсӗмӗ чакнӑран вӑл тата та ҫивӗч. Иккӗмӗш вулава кӗртнӗ улшӑнусенчен пӗри – ӗҫ ветеранӗ илмелли стажа кӗскетни. Кунпа пур фракци те килӗшрӗ. Мӗнпур чӑваш халӑхӗ чи малтан сире тав тӑвать. Ҫакӑн пек ӗҫ ветеранӗ пулма ӗҫ стажӗ 37 ҫул ҫурӑ тунӑшӑн. Мӗнпур чӑваш халӑхӗ сире пурсӑра та тав тӑвать. Правительствӑна, депутатсене ҫакӑн пек указ тухма пулӑшнӑшӑн. Ҫурт-йӗр черетӗнче 100 ытла патшалӑх служащийӗ тӑрать пулин те, вӗсем валли палӑртнӑ укҫа-тенке ветерансене куҫарса парӗҫ. Патшалӑх Канашӗ ҫитес ҫулхи тата планпа пӑхнӑ 2016-мӗш тата 2017-мӗш ҫулсенчи бюджета йышӑнчӗ. Пӗтӗмӗшле ҫитес ҫулхи хысна 33 миллиард тенкӗ ытларах. Ку кӑҫалхинчен 9% сахалрах. Хамӑр тупӑш вара 6% ӳсӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков.